Mae Adobe Spark yn ychwanegiad newydd cyffrous i lwyfan dysgu digidol Hub. Felly wnaethoch chi yma'n gofnodi i Hub, mi newch chi weld yr opsiwn Adobe Spark yn ymddangos, neu mi fydd o hefyd yn ymddangos ar y ddewislen ar dop y dudalen. Felly wnaethoch chi'n clicio i agor Adobe Spark, mi newch chi gyrraedd y dudalen yma. O fewn Adobe Spark ei hun, mae yna dair rhaglen yn bodoli, so mae gennych chi rhywbeth o'r enw Adobe Spark Post, sy'n galluogi chi i wneud delweddau graffig. Mae gennych chi Adobe Spark Video sy'n caniatáu chi i'w chlwytho fideos da chi wedi recordio oddi ar eich cyfrifiadur neu oddi ar eich iPad i greu rhyw fath o stori ar ffurf fideo. A'r trydydd peth ydy Adobe Spark Page. Mae Page yn galluogi chi wneud unrhyw beth fysa chi'n gallu wneud ar dudalen we, so cynnwys gwybodaeth, cynnwys lluniau, cynnwys eich Adobe Spark Video, eich Adobe Spark Post, a cyflwyno'r wybodaeth yna mewn ffordd andros o gyffrous. Felly yn ystod y cyrsiau isod, da ni'n mynd i fod yn edrych mewn chydig mwy o fanylder ar y rhaglenni sy'n bodoli o fewn Adobe Spark.